Tagalah ni, ani yang mau talimuik ni. Surang di rumah ni, ah. Mano lagi Honda dia banyak. Honda ciek tu. Honda dah pandai. Nak cubo-cubo Honda nak. Pakai Honda tu. Pakai Honda. Aduh. Pok Honda kan tantu dah jadi Honda. Ah, beko tibo urang punyo, ladak Honda elok. Honda. Yang ma Honda lah kan? Hah? Honda lah kan? Honda kan? Rupa lah. Helm, Mak, eh. Helm, Mak. Helm takah ado. Ah, tolong laki. Oh. Baca. Ha. Hei. Pakai helm. Eh, campak. Oh, no. Oh. Ah, caro pakai helm ke. Mati. Ha. Pandai. Napa palu awak nangah? Ah, nak mana kok pakai helm? Ah, bagoyang kan. Eh, nampak jalan tu mah. Eh, deh. Helm dak lah. Ha, aku ado pangabek ni. Ah, caro kah? Ha, la, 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 la. Awak bawa Honda. Mana, Bang? Weh, helm ada dah. Alah, alah, alah. Ah, caro kah? Tengah bajalan Honda tu mah. Wah, kena kah? Gigi. Honda. Ha! Pandai juo ni. Eh, helm. Helm bah lah ko. Ko salah helm lai. Ah, iduik, iduik kan? Ado urang punyo kan? Ha. Bawa Honda. Oh, pergi. Hei. Wah, dari mana? Oh, God! Oh, ya. Oh, kopliang, ah. Tu, lai. Ah, tunggu lu. Weh, leh. Eh. Nani? Padiah lai. Eh, nyo bae. Be muncuang duri apo. Antuk Honda. Alah, andai den. Ayolah, payah bawa Honda gitu. Ha, cubo dek. Dah bisa je, Pak. Bawa kalua lai. Amuah tundu, amuah ni, ni. Tundu lai. Eh, tolong cek, Mak. Ya, dah. Cubo-cubo. Mano dah, dah, dah. Takah ni, bae muncuang nyo ko, 2.000 tu. Eh, turun kan, kan? Duluan, Mek. Nampak urang punyo ko, Mek. Eh. Ajar urang, Mek. No, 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 no. Eh, alah bisa, Mek. Dulu, Mek. Aneh. Korek, Mek. Korek dah. Lah, lah. Ya, cubo lai. Nak tombok Honda lai. Ni, untuang ni. Tu bae dah luko-luko dah. Aduh. Elem, elem. Loloh kan? Loloh kan di kapalo. Lah ni, bah, masak. Bah, cak, Mek, eh. Pindah ko, Mek. Tadi situ latak no, Mek, eh. Ah, pindah sudah dah. Pindah. Iyo dah. Indak baa siko deh, Mek. Tapi kok pulang taun baru baa, Mek? Aku tahu ya, kena berang dah, siram dah, jadi ndak tahu lah. Situ ndak. Nah, pindah lah, suncak dah. Hah? Pindah suncak dah. Ya, siko lah, Mek, eh. Paniang lah, Mek. Siram jadi, ndak tahu lah. Oh, Mek. Habih muncuang ni. Muncuang iko, Mek, eh. Lanjut lah sudah. Kau elem pun ndak ado di siko ni, Mek. Kau dah japuik ka muko ni, Mek. Iyo, iyo, ka bilang. Kan ndak lah, tolong ko, ka berang lah. Datang ni ndak tahu lah, siram jadi, ya kan. Tek muncuang bayu lah. Siram, siram lah jadi. Oh, baliak lu dah. Eh, kena berang ni ndak tahu tangguang dah lain. Kau nolong dah. Honda ni, eh. Pindah? Ya. Bawa lah timbul tadi tu. Bah, dorong ni, ya, karambia tu jatuah tadi, ya. Beko nyempok Honda tu. Masalah kini ado urang manyapuik Honda tu mah. Hah? Ado urang mancaliak Honda tu kini mah. Tu, tu. Caliak lah situ. Weh, Lam. Tapi Honda yo ketek juo ni. Tadi nak sagoreng siko tu. Ni ado urang mambali. Ai. Mau urang ah? Nah, tu. Wah. Eh, ndak, tadi den baraja Honda. Kok lai pandai Honda, tapi ndak bajajan den mambaok Honda. Itu den Honda den tajatuah, weh. Eh, saketek sajo deh. Deh, an.